La plaine est le domaine des alouettes. Les unes chantent en vol, telles ce coche-vie dont l'inspiration semblait inépuisable. D'autres, comme l'alouette Lulu, préfèrent se percher sur un arbre. Se confondant avec la couleur de la terre, les perdrix grises, qui rappellent, restent invisibles, mais sont toutes proches. Plus mélodieux est l'appel répété de l'Oedipe même, qui s'envole en chantant, et sa voix se perd lentement dans le silence des grandes étendues. Gais et enjoués, les chardonnerets aiment les grands arbres qui bordent les ruisseaux. Le rossignol est aussi attiré par l'eau qui coule vers l'étang. Il reste caché au creux du buisson, d'où émane ce chant si réputé. Au bord de l'étang, dans les roseaux, ce sont les trilles claires du râle d'eau. Un autre lui répond par ses grognements grotesques, auxquels il doit sans doute son nom. Sur l'eau, ces rires aigus sont les cris des grèbes castagneux qui se poursuivent. Au-dessus d'eux, dans les arbres, les aigrettes garzettes ont établi leur nid. Elles conversent calmement à leur manière. Quelques mois plus tôt, d'autres chanteurs de passage occupaient ces étangs. Les petites sarcelles d'hiver se reconnaissaient à leur appel flûté.
couples de cygnes sauvages s'attardaient avant de remonter vers le nord. Leur tariade s'accompagnait alors de grands coups de trompette discordants. Même le rivage marin peut être agrémenté de sons mélodieux, tels les sifflets des chevaliers gambettes. Plus curieux sont les cris des mouettes tridactyles. On dirait même, par moments, des enfants qui pleurent. Et plus étranges encore sont ces grincements et ces soupirs des puffins qui rentrent au terrier la nuit, après une longue journée de pêche en mer.